Lisbon yo plan por joki wan kawari delega news briefing mutasni kedega annual general body meeting juga sanggup berjumah. Akawa Shibun ki ingin ada keren mutasni mat di bangsan ini keren kalau ka follow up ni ka Jingbudin ya betul press conference bagina tapi keren tadi kaberi bat ka subject jong ka kaberi bat ka subject jong ka senot celebrate certificate kepada district council bat ka district council te hakal Jingbudin jogi kam jemi din balami ke social media ada balami ke jingkran ke jingkran jong siam jong district council te ngidon ki berpercaya dia pun te kau kibun di objektif kibun di mat di panggilan percaya beringin lah percaya luar frekuensi te ini ingin step by step jing percaya jumi dan wujud pos pangin penolong jing alam te kawai kaba kongsan kalong ba jingkli jingi babon iba kali ba andangila penyai yang saya berkat lagi, dan saya berkat aja apa? Ibuno punya ting, ibuno punya kam. Mentah yaki mama kam puno, yaki kini kam puno, yaki pakna kam puno, atau yaki mekha kam biarne, kam kam puno. Tiga no baru kini baru gijing ting, kini baru gijing kam, mo kesulong tangga kekertek. Ti kini gijing kam, kini gijing ting dalam dikunjung. Kanu mekha hanu ya kimekha ngi no kimekha iki kimena no kimena iki kini no kini iki pakna no pakna kanu nan to no bajing her la dangi wara ay ha bajing her aga jingting ha kale sandul ko khmai jija pa kanora bon ki confusion ki contradiction na kadao kane jingting hi kamlo primary kali ke jingting kalau tang kerja address begini address kimikha ni address kimikha IBA ni nom IBA I pakna kini mama ni te kabubut ya kini gilai keran gilai thiru ha apoi sakata jingong ba ladangi penya jaga dengan dustur aja kepa atau kanduman ra mo jingtuman atau kamera ada keluar ke songka suman atau kamera ada keluar mo kapanora sa tagasang ng iyo te nakalian mo jongi ga SRT ilabon li committee milation kanor kani subject kaong nasang te kani subject kawa jeliu ndrei ke jeliu lada nimio yang tak result anda kata outcome ada solution ke belum silenti oke di nomor ba ni anda gelasin yang kali kesan berkat aja kepa nyimsim tang nak awai kalian dan nyimsim tang nak kalian juga kemien nyimsim tang kalian juga pa Hendrei ya kasong man hi gipen dor rim na baro arya na kupa pada nak kami gibu berhenti ya kali dah kata gak pengikan generation lai patek lai lu sau patek marha kecil soman kau kasih mau pipai muta kamu jangan kalau kata limitation kamu yo bahadu kan lu patek hilang banyak song khabar kikur gitu but adu kan lu patek kan lai kata kecil song khab parakor kamu don limitation kamu don limit kalau endless but kajingnya tak kurus pada kasih pipai katuru kamdan kanu kata limitation nama batin teng isu ya wara yang subjek nani isu tingkur tanah kertek timenta ulung do banang tena po amlaren lalu ikundu ya kalung do bakanang tena po berniha kabumdan kanu kajingnya deh tigin lah penong bagi melawan yang songkatan nama begini ke jubu spelling. Hendak ingin hap kain,
inap kain jaga senam, inap kain jaga pateng. Nakaliang jok me, bat nakaliang jok bah. Ti nakaliang jengi mentah nginang streamline ini. Inang pendai je ni. Ba kumangi sutu, mut hadu lai pateng sahabat, lai lu sahabat pateng songkha soman. Kemud kalau lu bakoi, lada gisim je bah. Tingi rum dek orang bangin kelat nak jajan juga kuli, lagi mai. Mo, in kan mau. Lada gisong kha di kon iti jubi, gisim gin kain. Karena pateng itu iwan nak tukur. Karena pateng ipa iwan nak tukur. But ngin design your family tree. Boro hi hagini banai gunwan in sanang penjana ya kini. Te kumakalo menta feedback ha bon kini kisno ki thau ki banado ndai thai. Lai spa sauce na mention. Isno ibaden. Hado menta ro inan isno ki sejengah isno ibaden yedan tang lai sopur. Inju pula dia tak lai sopur. Mereka jeng sokha Naju. Tibalik kata kam songsang. Kisto nomor 4 bonsin kumbangi i dan kisnong lagi badan tang puntai tang kumalai sokot. Ndre ka repeat mata dia usong uni nongrum song thaba. Titang ka generation ka ba tekani ka thaba ka bayo khon ki thaba kitu kila isong kham yang uni ukur jong ni pa. Kalau generation ka ba mungkin kanya beliau pa. Tika song sang apa itu ba kamjul hang tu. Abang niat kanya nak senam tu pa. Amar kumba kalau ke genetic science mungkin tip berfagi dan 700 lagi chromosomes XY chromosomes. Agak ba idan mar pula. Ikan tayi begitu senam. Di abang niat kanya song kasongman inda sintang ni ka nak lain dengan kromosom tu kehai. Lada ngimsim nakaliang tu pa, muli nakaliang sunang. Tamur hang target song sang. Tina takadaw ilay perhat ba gini ilay kuson ba. Te kalong gigi ba sungsi kuno ba mo ba ni hapni ka dustur mata ba. Kalong gigi ba lengol ba kani ka dustur ba. Ko niabud mata dustur aja kemi. Yung bakam judon sang. Dia kesang kedon ba. Kesang kedon ba. Ti kumakalong betul ke example ng soal IT mo. Don kebut kadang ko example ang ti sinan kasi bajunya truck. Na do na po clear. Truck doyo. Sano si bernihat. Ti gajayu ni sundan. Uyo khon sanremo kilo. Hagne gajian lati ju. Yorok sanremo. Ti khon nang taro ibon gi bami. Na uju sumba. Ti hako ka por kini ipat nakaliang jong kibe. Kiklat lagi tu ka sumba jong pa. Kiklat lagi tu kur pa. Kini gikon isokha directly. Tenten umat yung kon jong tu pa bang suaru. Abo mentip ko kicai. Abo mi khain nakaliang pa. Kisong padang tagin pun kesang. Henry mengipat hagare sanjur jongi sanjur aja pa. Lada usundang kasi wi olok sau sangu tu. Lada simja jong pa. Apa lagi nong itu juga. Ada udah ulung do. Songkha ya ka nong khlau, songkha ya ka hangwe. Songkha mo. Ya ki nong rum. Songkha keleng ru. Khuni bumi nang tu lada aja ka pa. Kamu ti nong sisur bagi sa pa. Kamu lada gi kendu hang nong taru. Kamu hago isi ki ditit ba oh ki dizen. Sudah nong khlau ja nong. Ti hang ta bila trace ki. Bila trace kumbangi trace mungkin usumbai. Bila trace oh blank hago isi ditit ba dai si parah. Ti na takadaw kalong kay berengkam. Ini begin kan kabalong no masite. In kanyang ber mi bagi kanyang ber par. Tin babla ding syukur tangan tamu de berkop. Habangi ni pensong nang rem ngene ba ong. Habangi pensong nang rem ya kene kebentar bagi ong ba kadangi song ladangi di penwandu de kene ka sai berkat aja pa kadangi aja no supa kinbi kita pun anak mo. Depo to mamala. Hendak ada gila research pag manginang ni. Gila sige ni disabilities, kini disability homes.
kini giyeng ke ba ri ye ki khon anna gilai abon teli gikli ye ki ni namu try ba kat kan ni kesna mengila ya nakala suppose nam ka bangila aja kipakan ni yo da se gadai sisa mo kata ka jing ong ba yo mi khon anna ti ben substantiate dia kena ben justify ti ni hablai on the ground be ben tip sisa yo gidon ti anna gilai sik tu giyeng sik tu gi mo tu gi home tu gi disability mo tu di kitu institution itu, ibu pun institution. Kita cani sesuatu kita cani gendong lu. Abang ipet itu kita kena, kita lu iba anak ipet ngoyok kita iba cak kipas siapa ni? Begini kita, tinggal fungsi umdon. Baru kita iba anak kita berkelut kita bermalam kita iba cak ni. Apa kata pin umum? Kesang kejongi ni, kesang kelenting kejongi ni, kesang kelenting kejongi. Dia kan ini tidak pun wajib dia bro. Amne bangi fu kan, dari sisi. Apa baru hi bagi lada ada kisah bagi lada wajib dia. But kadang ada statistik handingan seperti itu, tak? Ba kini ki absuma. Kan dia data ni bagi yo, nak kasih jantia Disability Association. Kabelum ba kani ga unregistered mo nadu kisna benshwa census 2011 hadu 2017 ikhon ge banna dan in PWD yung people with disability kidon hadu 100,000 lai sepakat nyu kani ga data naka po PWD dan people with disability naka Meghalaya state. Kita 100,000 lai sepakat nyungun. Kita kadi unregistered. Jika register pak kadai 100,000 ngut 100,000 tam. Nadu usnam 1,000 khatra hadu mentang. Tina padang kini ngila wajib tip. Bayo dak si odon di bajak paham. Tuma umna. Jika belum ba ka implication na ka consequences ka pami na kata kajing aja ka plan kampun idak ya kata kesang hangdung ado ndre ka penidak banba kini ba ki sawhur sawhajar rais pa kandio unregistered but kini ki 100,000 kam ki balo register ki dibaro ki outcome na ni ki mo ki consequences ki pami ina kani ki tustu bari tin mangina seng amne bang isu syong isu perhat tang daga diga start beriusungi henry ngidon daga data and daga statistics and research committee kaba ngiru ngiku aban justify ngiku aban substantiate diga argument jungi limbaga di singwat jitit jungi tekani udah laya la sislam beta de kini kita ulang just the tip of the iceberg kini kijing wan kami perfect Timenta inang datang pemba ratusan atau 50%. Jadi gini wajib tujui lembaga dengan statistics and research committee. Tikini ki topic of research kalong halor ki orphans dari ki mo khon ki basha. Ki khon la yak me pa. Halor ka child abuse. Ata halor ki old age home. Halor ka disability. People with disability, nata halor ki divorce cases, nata halor ki school dropouts, nata halor ka economic, ti kipun ba, nata pada kidon ka male mortality rate tu bila bidang ini nata, babalik usunan kasi yang perlu. Balai ka lifespan do kusang kasi ka average ugu ka detang 100% do sampus na. Balai ka average ugu kam kiyo. Ti kini ki outcome ki bagi giyo inong din kalong ba. In haben diagnose ya kan ka social factor juni. Balai ba kani ka system aja kimi kapalong sudrang bulong
Kapelong ulang irresponsible, kapelong sedang baun ketua dead rate jom sedang kebun gaya uya pada desperation dan everything di. Dikit berhak habang yang belum lang ilap lembaga ini jadi waktu itu. Tapi kemudian pun faham sekali kalau child abuse, rekod ke pengilap. Nakani ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights. Kapal ay di chairperson kong Yaman Singh. Kini ki records ng child abuse. Ang chukuli kiyat ke umne. It is sad that this is happening in a matrilineal society like ours, because the very society and the same clan that is supposed to be the shield is weakening. The fences are collapsing. Same said, adding that there have been a rise in cases of minor girls and boys being raped by their maternal uncles, siblings, and sometimes even biological father. Tihangi kipni itang ka maternal uncle, siblings, and ki champan bi stepfather. Namar ki pun ki child abuse ki one stepfather ni ki pana. But gini ki case they all in record. Te girang ile kapala belum menang gini. Baru si jaga. Tama kali it's a very time consuming, very tedious job. Girang ile ekta. Te kai ka jenggut jong kani nota the weakening shield. Ba bopai basumar bada ya kapur gajan. Damu ukla ulong predator. Ani ulong le kampungan halor ki persa. Halor ki kon ki persa jong. Tikini ki statistik sarang puli detail ngasu I will brief kita. Bagi dan lagi sepak tuli hak sisis na. Ipapun hina kini ki case ki abuse, ki sexual abuse, physical abuse, ki exploitation. Kabasusi kalomba. Kawan hina kini ki kaboni kawan nakalong yeng sa majong. Nakikini gi mama pana te kalong e basusi te nata kadaw ni nakseng ni le kabala mata ban neutralize ngari ban wan dor ngari pabali gali jahat pani pat habagi wat e bakat kum gajing wajungi nakasis pa kum nuru nyoko san yeng kide gi ki papat pa kide gi bomdan sukpa nata kadaw the rise of cases lari gaji kiu joni cases of child abuse, child molestation. Kadai nakadaw ba umdan pa kanya. Kisim advantage garing system. Te kita ginong yaday ka system ru kidi maki predator na kidi maki mo kinong na umma. Ti kalong kay ibasosi. Ti ka kasungong pait ma hang gi wan sakmat pagin solve gili problem. Te shushu yang punya apa? Kinon ki orphans, but kinon ki non orphans kemudian kan? Te hangni kabalong. Tapi ini ki orphanage. Ada mutar ki pala register. Kinon pala ki sang putuli. Hak kasih jantia. Kamu tang ki kasih mo. Kini ki register. Ki bumpat register ni ki dembun ba. Kini ki registered orphans. Kita higi dalam sang spa pra bat isendang dalam sos spa lah. Tika ba lengo kapoy menungkong ba ladangi ong ba kari kasi kari ti priu tu play. Mo kari ngi kong. Kari ka kentang. Yung gustur ka kerpang. Kabang yung langsung menit. Tika silong tangga kanti dalam saya. Kamu don iru si santa. Kamu kerpang kan? Nomor balik. Kalau ada dari kamu kerpang, jumlah dan hadukan ini teligi orphanage. Body kasih saja. Saya kita kikur. Saya kita kini. Saya kita mama lagi berbaik lagi kisik lagi persa para gilejo. Saya kita lagi kado. Kibalung kibalang. Lagi bayi masam lagi persa. Saya kita
Balik hadukan ini spark. Gini register, ki on register lena yang keren cu. Gejar aja. Lagi ong kata ka dustur juga ka bakar pang, tinggal ong kamri ka bakar pang juga ka barang kerang. Apa kini gi das data and statistics pendi. Kalau nggak barang kerang. But ki old age home ki bon. Hangni ki old age home ki don kabala registered kat pun ka jingwat jungi. Registered old age home in the district of Khasi and Jalga and Ringway district. Kita tangar tali. Kau yang Mercy Home, but kau yang Kripa Victoria. Henry ki old age home ki bar penyiar commission tim dan nama kim register. Bapun ba old age home. Kaya keberi jadi teman ki balasa no. Di hang ni kita pembalai pusat. Kat pun ketika register kita lagi pusat. Kita kita akun riu. Isindang kita tangkap. Tiada dah ngingi orang bah kadang kita dah ri tibru tiblek tip kha. Mau tibalik kita nang ini ki apartemen jungi barang sakit nak aku. Masih lagi pun. Ijat mana jungi ini barang red. Kita tangkan dia. Ingin kan population jungi ki Khasi jentian kita tang khalai lah. Hindai kini kes jungi old age home, kes jungi orphans balai kiro. Tina tak ada ni nak seng ikut apa percaya dia kalau kini bro. Kibedai but kini social defects kini. Kiba baru dia justify ba dustur jungi kadai dustur ko kerpang tentang. Tihabangi phai pat segi economic activity. Lalu segi kam kai batek. Kani jingwat ke bangiwat na kai ying dong si mok melir. Wala dadai mangi kita kajat benriu mo ke baroi ke bapa. Ti balai pat hakan ni ga yodu jungi. La khambun kharbon khasi. Ni ong ga yodu ko kentang. Kayu tu kali kerja kau kentang kau Khasi biar dia yotiet biar khai pakai gitu, roi kapar kawan nang tu, manusia ke ekonomi kawan na yodo. Hoi kiyo seni sadai boleh gerang diberi kita ni khai. Ekonomi kali yodo kentang. Hendak ini kelawat ilap bon sih ni, kani ka number of, kani total number of street vendor on the footpath. The side street of Yodo. Kadang hadu ahjar sespachpo. Kita hadu ahjar sespachpo. Te napadang kini abangi wajib ka ratio kabangi nilap. Kalong almost 60s to 40. Basong bukan. Hamada. About 60% gini kasih jadi ya, 40% gini. Henry habangi wajib pat hapo yo. Kadang hadu 2,365 total number of shops and business establishment at Yodo. 8,000 lah sepak terusan. Te hakani ki ong ba kadon saus pa under kunyo ki non tribal, but sispa 6,000 paspak dari pra ki non tribal. Non tribal total numbers of shop and business owned by tribal and non tribal at Yodo. Saus pa under kunyo ki non tribal. 6,000 paspak dari pra ki Henry kani isulong tang kecil thau. In ground reality kamu. Abang yeli wat cetim apa yodo pa. Umdum nulu 80% kila dominate kinun tribal. 20% tribal. Kata kalau on ground reality kamu yeli wat. Nomor kibun ki dukan ki register petang kasi itu kila dia no sini kham. Ti kata ka mangi ong kata ka balance kamu. Di hang ni ngipet ba baru boleh kali ni ka wala kata ka conclusion ba haka khai bateng jong khasi jungi bol se ni kisong dukan ilong kumit kikai beriu pak kisrang kisong bol se kisrang kisong kiramba kisong dukan dido maka diga kam
kholi di ina bende school ke liye tai te eventually ke jayu ai wai no kita harus kila dinami ya kita gitu te na kada fun be ke district council bor galet check di regulations but nakalian jo ke sources sa district council ke ba kiya thu yung mabon siya hi bungilay bungiwa dikit kedukan kasih dari mabon ti hangni ru isu thu ba ka economic activity kanun long ba seiso kanun long successful lomda kirang ba hi kisiti tinggi na baliam yung singkong ru mai ni banjur ba yun ba kanun ka kam business activity hi bungi le ng supan kali banhia pateng ki ko china katbara kumba ni penhia pateng ke jaj ki kunjun saki kori di kunta ni penhia pateng kam kam ni kam hai pateng ini lah kepala pentek rakam oh bagi pendek ya kena untuk kerti gustur ke kerpang hendai kan kerpang susanu ladangi ngi kan ya kesongha soman yo kasi lalu bersualai ukasi le usundang kasi le umdei hede bensong hakiyeng lok ngi ong utang usongkha wadai bensulit tang ha pormen menlet penkha dang step tengah bumi ulit nyosingko usundang kasi la define u tahu susang basong yengkul umni basong yenglo te suki koski adalah lawan gajing syai lawan gajing star khamtam lawan gadiam pesta lawan gajing penyethok sunggurin apa ong kawai ga do one flesh one blood te katu gawara ya kata shift ngiat o sunang kasi musuak umbo julai siapa yang lok tamu cuma kah mentau lah ni salang lo kalau malah ikai u tak kapung gaji kai juga stang te suki kane gali gelah long customer no hangi berkai ane lagi ong ba ngin bat reden ni tak kriti gustur go musuak kamu adung tahu sunang kasi umri su gun sa lok sa ingkul bet yang lok boleh tandang pun kah stong dina tak ada gi ong ba hang ni kadang ka flaw kadang ka defect phim la bon ong ba phim ba namar ba kidon gi dustur ka ba phi ong ta o ka thong ka jingwan jo ka por gi accept te balai pat ya kene gi persang jui pa ki persang mentawa di ka rule ji kin thailu apo ki dor wasno mensuali tang ben don hajan jo ka dor baru kim tu shai ki ong ba kalong disrespectful ya ka dor ba nada gi don ki thai gi sngap ki gran gi roma be ki si mereka kan ya kepor pat kini gilong me jongi lanang wan suki dor ba kilanang sngap kilanang participate padahal ba nila ayo yaki ka rule bagin sim ki office bearer professional ta tihadu matalay ka di kantilay ba lagi matalay senglong me mo government organization ki demand pada kan sya ki kitai sya ban jet masuk ki kitai kisano ta kriti gitu tu ya kan di accept ya kan di accept pa pi ong ba kadai kat ng change kat ng kapor tinre mangirong inyay kata kalati bagi ong ba dai kapor tilada pi accept ya kata itu balik di discriminate pa dikali kadai ngon ka balance nata kadau ye kiriti gitu story kumbangi isyap kiriti gitu story kimdai kiriti gitu story kibalong permanent namari kiriti gitu story la thau nam tau brio ami o brio nam ta kiriti gitu story nata kadau kat constitution juga India ro nakapor sa kapor kawan ka amendment India bisa ni patay because kat kung gajulong kapor kat kung gajung dawa kapor kat kung ga relevance jung to kapor tinata kadau ngiru iya idalti bat isu thu ba dai lengba ka digalti jong su hong ke mai ka bangi mata nila wat yaki solution ke baro kali mata kalong stang khandiat khanswai banai khandiat khanswai banai bangini punan ke negara sa sungi
Bangin sawan marjohi berpercaya susu. Bat ngingim cuan pencukran mata madai kundi dengan warak dengan statistics figures ki bapi pila justify bat so pada to ka steps jongi ngi ngidang ina syada psong review kani te kumba kalong hi kumba ngakran ko silai ba ka anjala dulu pa ka structure kala dulu pa ka order kala dulu pa in place. It is just the implementation. Till ada implementing agency come execute. Lalu kam penting kam dia tak. Te kamu they are on the wrong side. Ningin lagi ero isu berkesan dari order jam soka. Isu update bagi ni applicant juga ST apply. Kini apa yang dilakukan di Malaysia? Anumdan suku nunu assessment, anumdan suku nunu delay. Hendrai lada ginang persang bendile, lada ginang persang bendinai tak, ada benkang lah, tinggi man sigin ham benda code, whereby kan long faulty nak kalian juki, baik order kalau ada lupa, lada kipersya kalau contaminate order.